guardó para siempre el eco de las palabras firmes del primer jefe durante la inauguración de la Asamblea Constituyente. Adecuadas para el nuevo acuerdo provocaba largas discusiones. Señores, señores, calma, calma. ¿Es que acaso no sabemos discutir? Se hace una prevención y lo único que se escucha son patadas como si estuviéramos en una cuadra de caballos. Es que no podemos estar así discutiendo. A veces en la tribuna, a veces enfrente, en la cantina del puerto de Mazatlán, había balazos, espejos rotos, copas volantes y una que otra botella estrellada en algún cabeza. Diputados, tanto perder la costumbre, salieron echando chispas, salieron echando lumbre. A que lo sepa la gente, a la cantina de frente. Ya dentro de esta cantina, un pequeño estanco vinos, se están tomando unos tragos, se toman algunos vinos. Ellos quieren nuevas leyes, no las que trajo el que vino. Allí está Palavicini, están los renovadores, ellos solo quieren cambios a lo que hubo desde Juárez. Solo quieren poner flores y sin remediar los males. Esos son nuestros dos bandos y no parecen amigos, son puros constituyentes quitándose los ombligos. A ver si no se nos arma, eso es lo que yo les digo. Mujer, que es quien se levanta, a ver señor cantinero, sírvameles otra copa, pero no del que es ligero. Así como las reformas, ese plan renovadero. Responde Palavicini, escándola al puro vuelo, sírvale a los jacobinos de esa agüita que ataranta, que se les bajen los humos y se adoren su garganta. Mendigos renovadores, ni andaban en las batallas. Hacer las leyes jacobinos a la raya. Son puro cabrón pelele, ahora sienten la patada.